Rimchaksoa sakantikon ia bi·sarangni news-ona. Na·ongna anga da·alo bi·sarangni news-ko knakujaenggen ine anga ra·baonga. Na·song saoba saobani news, bi·sarangni news-ko aganako knaongahama? Ma knaongkuja? Ra, aganatrimora. Oi sala, na·an ma·sieming bi·sarangni news-ko aganongakon, bi·sarangni news-ko darangba agangipa dongjaba. Ai, nang·gita dake dal·giparangna ra·bajani, iakode news-kode ni. Ia bi·sarangna ra·bara ia news-kode, bi·sarang sanibarang aganako knana man·jokma? Ma·sija. O, unan anga ra·baonga, na·songko knakujaenggen inemung anga ia news-ko. Ong·ja, number 1-ara ian te·gachi bitini gimin ong·gen, number 2-de ian chola ganani ong·gen, number 3-de ian awani ong·gen. Indakemung na·ong da·al iako joljol knaongbo anga da·o na·ongna skie agane on·anggene. Hai joljol knaongrimbo. Na·song da·ororo man·enggipa biterang te·gachu, jekai, uarangko cha·eming chi ringna bini, ian anga da·o aganatenga. Aha, dake ong·ja, na·a te·gachu cha·e chi ringnabe, sal ding·enga maina inoba, sal indita degree 90, 60 degree-rang ong·a, unaha na·ongna agen. Number 1-gipa ong·aijok, ia number 1-de matchotaijok. Indao anga aganatenga te·gachurangko na·song cha·pepete chirangko ringnabe, maina inoba salrang ding·onga, iarang da·alni agangipa kattade ong·aigen. Indaode number 2 ong·genok. Dakemina ia number 2-ara chola ding·arangko ganabe, chola gri rotokbo. Ia na·an chola ding·ako gane news aganonga sal ding·prakprakko. Bi·sarang maiko agano katta ra·genok. Ong·aia, iade angade maina inoba ice-ni donggipa biapoha. Angade chola ganoba mamung ong·ja. Iade angade pila ice-ni sambaoha angade aganiatenga na·ongkode. Aro na·ong chichi auna i·ango ta·rak ta·rak aue i·babo. Chirango rodamnabe, ao pepete ronabe. Ian aganatenga na·ongna, na·song chio ao pepete dongode, sanaba donga, sal ding·wakenga dokona. Ais, bebe ra·na sikjanaba angade. Mokan ong·aia, te·gachuko cha·pepete chi ringnabe, ao pepete ronabe, chola ding·ako ganabe. Sa nang·na aganjok te·gachuo oksa dongani, te·gachu cha·oha mande bi·sarang dal·o rua. Aro na·song ia boot-ko cha·ongani anga na·songko ma·siataronga. Ia boot-koba cha·nabe. Ia boot-ba ok re·atongani. Het? Sa nang·na ia boot cha·eming ok re·ani aganjok. Ia boot-an vitamin nambatgipa ong·a. An·tang cha·na sike tol·engakoni ia news agangipa ia. Anga boot cha·na sike aganonga ong·jani, ia na·ongna anga namakosa agane on·atonga. Man·a dipate na·song biap ka·sinarango rona jotton ka·bo. Man·a dipate cholako gansrangjabo ong·aia. O, iaba ganggu chiktaigen oe. Iaba. Cholama, angade ding·ja. Ice-ni sambaoha nonge dongka·atonga nono. Na·ongna da·sio aganatonggipa. Ding·ja angade. Ia chola ganani giminde angnide agana nangjoni. Angade ice-ni sambaoha dongonge aganatongaba na·ongna. Ma·sijokkonba, Ma·sijok da·ode, anga agannatongjokne. Angko chola ganako news agangipako agandongna bine? Ia, go·ol donga doke nanga jean aganonga. Name knatongmo. Angna news agangiparangkode agandopilna bine. Chinga jekoba ong·akoha aganonga, na·song knating. Ia news agangipa da·o mangba bon·kujama ia, da·sini aganenga. Tahadi ia news agangipaan, mai dike dike ute agane ia. Knana gitik dake news aganonga mingdi. Nang·ko dal·gipako anga da·sini aganatongaba. Nang·na aganonga ong·jani, na·a maiko aganonga. Bi·sarangna anga aganatonga, na·a jrip dongboda. Anga da·sini aganatonga. Bi·sarangni news-o iade bepetna man·jawa. Dal·arangni nigipao bi·sarang bepetjaba. Indi tali agane ong·jaode bi·sarang ma·sijawa. Bi·sarang news-a dokone indi bi·sarangna tali agane on·na nanggen iade. Tali agane on·na nangaba. News-ode. Ian bon·ataijok sakantikon, bye bye. Bye bye. Ra.